Bandang alas 3 iti parbangon Sir Jay nga nai-report kanyami nga nalpasen iti inspection ti paset iti Philippine National Police di eksperto apo iti kakastoy nga banbanag nga na-clear amin nga pagadalan iti Ilocos Norte National High School, Ilocos Norte College of Arts and Trades, ken ti Shamrock Elementary School. So imbagadan nga dati ket false alarm ket safe apo digiti pagadalan tayo numampay kasta, nagdesisyon ni Superintendent Corpus, Joan Corpus nga ituloy latan ti suspension iti klase iti digiti nga pagadalan tapno maliklikan ti anyaman nga klase iti digra no kas pagarigan adan tumanen. Tapno ken maisayang kat ti naiigit pay nga investigasyon ken pan naka-i-check digiti pagadalan tapno safe talaga, Sir Jay. Sir George, kasano nga min, nga namunganay dahito nga nasa nga banag, kasano nga naawat, dahito nga pagadalan, dahito nga bomb threat, ken anatin nakailanad, nakaipalaon, dahito nga bomb threat, Sir George? When Sir Jay, iti biyang iti schools division ti Lawag City, dati nga impormasyon ket naawat ni bandang alas 9 iti rabii. Ngem iti bayat iti panagdamdamag ko Sir Jay, dati nga impormasyon ket impatulod iti mesa nga maseknan, mesa nga kabagyan ti mesa nga ubing agad-adal iti Ilocos Norte National High School ket dinamag no ano detoy ag-circulate iti group chat kano digiti ubing iti ins ken inkat. Isu nga ididimanon kanyami detoy in dagos nga in-presentar mi kini schools division superintendent ken nagdesisyon so nga dapat ket ag-cancel ti klase. Ngem ikatangal daw Sir Jay madama iti investigasyon min no kasano ken sindot nagapuan na dito nga message kan kastamet apo ti independent investigation iti Philippine National Police. Dito ket developing story Sir Jay hami pay may ibagan no sino talaga ti nagapuan na dito ken no kasano nga nangrugi detoy. Ngem numampay kasta itatangal daw bareng makita min to amin digiti nga anggulo ket ikan na kayto iti update Sir Jay. Yes, sir. Sir, napan kami iti inkat, at laing parbangon, kat nakasasalita mi dati mesa ka iti security personnel, kat inpakaamuna, nga after nga nag-inspect iti PNP iti inkat, nagturong dapay ijay Shamrock, sir. Ada ka di iti impormasyon tayo, no, na pati iti Shamrock, kat nakaawat pa iti bomb threat, sir. Well sir, kumpirmaak nga pati Shamrock ket nakaawat iti bomb threat at iti bomb threat iti inkat ay iti Shamrock apo ket rimwar iti bandang alas 12 iti parbangon. Kasapi na sa ronsonan da DJ message ni deti nagsinduman deti nga tao pinasaronsonan na DJ message na nga imuna ket imbaga na nga pati Shamrock ket iramraman na iso nga kuti kami nga dagos nga nagiko-ordinar iti PNP kasi met maubraan ni Sir Jay at bandang 12 midnight dito yan. Ket damat iti principal nga napankimitan ngem numampay kasta very limited apo iti garawmi iti rabii. Iso nga agyaman kami iti PNP ngem ikumpirma mi Sir Jay nga dapay iti threat nga naawat ti Shamrock Elementary School. Sir, dati na irwar nga advisory manipuli ti DepEd Lawag, tilaing na i-cancelar ket inscan inkat. Ngem apaman nga naamon tayo nga nairaman dapat yan tinaawat ti Shamrock, na i-cancelar ka di met ti klase da sir, wano saanen? Kinasaritak nga dagos ti OIC school head iti Shamrock Elementary School itay Parbangon ket kunak nga we should decide on the side of caution. So we should also inform our parents nga awanen iti klase iti ubing iti Shamrock. No hanyo nakita Sir Jay adamet in release iti Shamrock Elementary School nga advisory da iti 12:03 iti rabii ay 12:33 I guess. Basta bandang alas 12 Sir Jay nga in deklarada meten nga awan met iti klasen iti Shamrock for inspection and security purposes. Sir, amo tayo met umadanin iti panagagraduar ket busy dagiti mangisurusuro panaglepas ka dagiti forms kanda dumapay nga requirements da met sir. So gaputan na clearen dagiti nga pagadalan no adama dagiti agkalikago masumrek nga mangisurusuro sir maipalubos wenno saan sir?
Kadagiti nga gundaway Sir Jay since adda iti declaration iti coming ti PNP ken digiti eksperto nga awan ti nakamulang nga bomba ije uneg ti pagadalan kinuna ni SDS Joan Corpus nga mabalin nga agsubli digiti mangisursurot ano mangili pa city forms. Numang kasta kadigiti paset iti ubing haan min nga pinalubusan nga agsublida kasi masapol nga makita pa nga nasaysayaat digitoy nga facilities tayo iti Ilocos Northern National High School ken Incat ken Shamrock tapnon may pasigurado tayo manen nga awan talaga iti threat kadigitoy nga pagadalan Sir Jay. Sir George, nanak nga agkamali iti ins ken inka ti maysa ka dagiti kang runaan nga pagtartali na edan uno naka-in-housean dagiti atleta tayo para iti Region 1 Athletic Association meet. So kamusta da sir napagawid ka di dagitoy when adda ka diti temporaryo nga nagtali na edan da idi rabii? Dito iti mesa nga challenge mi idi rabii, Sir Jay, kasi medyo nakarigrigat nga agpaawid iti ubing iti kastoy ka titing nga iti rabii ket ada iti syempre da kami ti pagadalan ti Locos Parenti da kami iti akin custody kadigiti ubing iso nga nagdesisyon kami iti rabiin nga no umay dagasen digiti naganak digiti anak da palubusan mi iso da nga agawid ken awan ti parent nga umay mangsabat kanya ket iti custody iti teacher in charge pelaeng ken sumurot da iti instruction iti PNP ken dagiti eksperto iti rabii iti pagadalan no mabalinda nga sumrek wenno haan pay tano kuma ibagada nga haan pay aket baka mabalin nga binagkat ni kumaamin ubing iti division office tapno iti da pelaeng nga agstay ngem we've been waiting for the confirmation of the Philippine National Police and after their rigid inspection, pinalubusan na digiti ubing agstay jayan apo. Certain bigat ada dagiti agur uray tatang estudyante kan naganak. Kadati posibilidad ka din nga agresumen ti klase inton bigat sir? Depende apo iti resulta iti pinag-imbestiga iti PNP ken DepEd iti tatang aldaw agirwar kami tumanen apo iti advisory namnamaen ti apo nga naganak ken digiti estudyante nga mangirwar kam tumanen iti pakaammo iti kaadwan tapno may pasigurado milang apo deti seguridad digiti ubing ken digiti pagadalan tayo mabalin nga mabalin nga ma-extend di suspension mabalin met nga agtuloy to no bigaten iti klase ngem depende pa ilang data iti assessment iti Philippine National Police ken iti DepEd madam ito tang aldaw ako. Okay, Sir George, agyaman kami iti insigida nga tignay nga inaramid yo apaman nga dati kakastoy nga i-report iti opisina yo kaya nagyaman kami iti oras nga impayo iti Bombo Radyo Lawag tapnon di ka sakit maamuan mi iti nananay nga detalye may panggap ka dati nga pasamak sir. When sir, no kadla mabalin Sir Jay nga ibagaklata dito yan iti programa yo aya apo no sinumanti aditi likod na detoy nga bambam threat isardeng tay ka din kasi haan nga nasayaat ako nga angaw detoy ket haan nga pagayaman ti kakastoy nga banbanag sapay kumata maamuan nyo nga ada iti penalty na deti kastoy nga gargaraw ket no pay iti ubing digitoy addin ko haan nga detoy iti right way nga iwaryo iti kriknayo iti pagadalan iasdegyo detoy iti proper authorities no adaman iti hanyo kayat pagsasaritaan tayo ken adamet iti rules tayo nga susuruten tayo haan tayo nga ikabkabil iti ima tayo digiti banbanag aya sapay kumata no ada iti problema yo iti pagadalan nyo kan kadagiti teachers yo siluluka ti division office nga mangtulong kada kayo ken mangilawlawag iti banbanag kada kayo adding ko.